Sigui ku Polítika Progresivo, un programa informativo ku meta pa bo ta mas mihó informá tokante nos areglo di estado, presentá pa Marilyn Moses. Felis tardi oyente, nos ta den e programa Polítika Progresivo, un programa inisiativa di Movimento Progresivo trese pa bo, pa informa bo i tambe di un forma ku nos ta toka tur tópiko pa loke ku ta polítika i gobernashon. I awe nos ta bai papia tokante di demokrasia den Reino Hulandes. Ami ta Marilyn Moses, nos t'ei awe pa e atendé e programa aki. Demokrasia ta nifiká poder den man di pueblo. Huntu ku nos nos tin un persona ku mi ta kere ta un sorpresa pa hopi hende pasobra semper e ta na otro un banda di mikrofon pero awoki nos a pone na un banda ku e ta bai duna nos su sabiduria pasobra nos ta kere firmemente ku sabiduria, konosementu ta un kos pa bo parti. Bo no por bai kuné pasobra den Santana e no tin niun ni ningun balor. Huntu ku nos huntu ku nos awe mi ta bai duna su nòmber mi ta mi ta no no mi ta dal su nòmber mes mes pasobra mi kier sa ku hopi hende no sa ki su nòmber mes ta Humphrey Zimmerman. Asina ta? Felis tardi. Asina ta. Felis tardi pa bo i pa e audiensha kompleto. Unda e nomber Hazet a sali? Bon, manera So ta Hazet un tema bo. Sigur, sigur, esei ta Welton Pape Sprit. Ok. E la kue mi nomber dilanti, e prome letter ta H. Mi fam, e prome letter ta Z. Anto el a konopa nan ku otro. Ke men, ora nos a parti trabounan, nos a 56 na radio, E ora nos kada un haña un nòmber. Ami haña zèt pato pa grasia di Dios e kos a pega den komunidat. Sigur. Tin masha tin kende ku sa kon yama mi mes. Tur hende Ta yama mi barat, Zèt. ta barat, ta barat. Pero a zèt un abreviashon, un afkorting di mi nòmber mes. Ok, bon, bueno, awe nos a Sí. topa e berdadero Humphrey Zimmerman. Korekto. Masha, konta nos un tiki di bo background, pasobra mi ta haña bo ta, no, mi ta haña bo ta dominá politika, Leynan masha bon mes. Anto esaki ta algo hopi special. Ta un don mi ta kere di bo ku bo a sinti ku bo tin ku bai un tiki mas den detaye bin ke kosnan pone na riba un rei. Pero ami te asina leu ku mi a yega mi sa ku bo tabata den Raad van Advies. Ta kuadra? Si, pero pa kuminsá mi tin masha bergwensa di papia riba mi mes, mi ta gusta, pero komo bo a bisa mi, mi ta bisa bo ken ta hazet. Mi bai Willibrord College, despues mi bai Sint Thomas College, despues mi bai Radulphus College. Anto despues di Radulphus College mi a bai Universidad Liber di Amsterdam, kaminda mi a spesialisá den finansa internashonal. Despues mi a bolbe bai dos aña mas pa mi spesialisá den antes hulandes kredietverlening, dunamentu di di kredito. Den e tempu ei mi ta un dje tikinan ku ta ku a gradua den finansa internashonal ku ta un di kuater aña. Despues mi hasi tempu ei praktisijn ku ta lei, mi hasi lei. Ato mi a mi tabata miembro tambe di Controlaria General ku ta e organo di control mas grandi di di pais. Hopi diskushon rondó No den Raad van Advies, dus Controlaria General. Controlaria General. Ah, Hopi diskushon rondó di mi persona e tempu ei pasobra mi tabata tin 30 aña. Mi a gradua hopi hopi di eksperto finansiero anto mi ta tin 30 aña. Hopi be ta puestonan honorífiko ku bo ta sera bo karera kuné. Mester a bira diskushon si ta permití mi òf no permití mi. Mester a bai parlamento pasobra den henter Reino Hulandes ku mi tin diesshete mion hende ta biba, ami awor resultá ku 30 aña mi tin. Loke mi ta konta bo aki ta 41 aña pasá. Anto ami ta e hóben mas di henter Reino Hulandes. Korantnan ta skibi over di mi keseinan. Ora ei Betico Croes tabatin hopi simpatia pa mi, a promové mi kandidatura den parlamento, enton mi ta kere ku ta ku diesshete voto òf diesnuebe. Partido Demokrat di Onno Verbeke nan esota ta úniko kos. Nan tin nan kos, nan pa nan motibunan òf pa motibunan ku nan so sa a vota kontra di mi kandidatura, pero mi ke ku di bintiun mi ta tin diesshete voto, 30 aña, esa hóben ku bai nèchi di feun ku mi akte tas. Oh, nos ke wak un potrèt di esei, nos ke wak un potrèt. So mi por imaginá mi. Hopi aña, pero punto ta bo ta akumulá un bagashi masha grandi mes. Sigur. Anto, pa mi mes, loke ta yuda mi hopi den bida diario ta mi formashon hurídiko. Si bo ripará hopi, hopi hende ta bisa mi ta legalista. Hopi be mi ta ataká e kosnan di un punto di bista hurídiko, anto mi background finansiero ta yuda mi masha masha hopi mes. Awor, ironia dje kaso, mi preparashon ta finansiero ku lei, pero nèt esei nan ta skondí. Loke ta resaltá mas. ta mi parti di periodístico. Anto mi ta kòrda despues ku 30 di mei uh, ta tin un akinan un instituto di meneer Hollander i, uh, i nan Inanciso, Instituto pa Formashon Sosial. Cuál, Nos bai cuál les- Hollander is het? Harold Harold. Hollander? Sí, Nos bai les verdad? seka, ama bai seka señor Jan di Paula, defunto Jan di Paula, i nan maya um, psicologia ku uh, filosofia, de gusta filosofia. Anto había un meneer Dr. Williams di Amerika, i nan maya e formacion um, periodístico, seka e meneer um, americano. Anto, asina mi a kuminsá, anto ama ama gusta, ama gusta um, e, e sistema di, di, di periodismo. Pa bo informashon, mi bisa tambe, mi ta president commissaris di e Corant Matutino Extra. Okay. Dado momento, tabata, mi, um, promé ku señor Oliana muri, e ta tin konfiansa den mi. Mi a bisa ku 30 aña mi ta hasi hopi kos. El a pone mi representá su akshonnan, anto den e kuadro ei, Mi tabata komisario mayó di e korant Extra. Anto, mi tin ku bisa bo, kasi tur hende ku tabata komisario mayó a muri. Lo tin Ewald Onaquie, Shoma Scope, nan tur tabata promé ku mi. Reggie Venlo. Pero pa grasia di Dios, ami te ainda. Ami, ami te ainda. Ya, den deporte tambe mi tabata hopi konosí. Mi tabata den eh, deporte di basketball hunto ku notario Elko Rosario. Ok. E tabata presidente, ami ta secretario. Tom Josefo di boso radio aki ta tin un team Jong Curaçao si ta basketball. Mi tabata den softball, mi tabata den Wildcats mucho muhé, tesorero. Mi tabata den federacion di softball, en ami ta ta comisión di caja. Ma bai afó tambe hopi be ku softball. Como dirigente deportivo, futbol, mi hunga futbol den Riverside, cerca Nolly, despues mi bai Jong Holland, despues mi Bo tin un buki, mi ke ku bo tin un skibi un buki. Despues mi bai den directiva di Jong Colombia, hunto cu Zita, Zita, señora Zita Leito, Carlos Constancia, Julio Constancia defunto. Ke men, bo a bisa mi no ta gusta papia over di mi mes, Ok. paso No, pero mi mi ta te por abri nos ta kere, papia. mi te kere toch ku Lo bo tin ku skibi un buki sí, pasobra bo tin basta kareda, anto tin hopi kos ku hopi hende por siña. Anto mi ta kere un bida di un hende ta un bida ku bo ta pasa den hopi kos, opstákulonan, kon bo ta surpasá nan. I tòg bo ta un hende ku te ainda still going strong. Un hende ta kere ku ta yera bo kaba lei, bo ta sinta manera un. No, fishete un. Fishete Sí, pero uno, mi ke mende anto un mi mucha yong konosementu yong. finansiero tambe. Mi a lesa hopi file manera Anthony a bisa bo, ora ku mi a kaba finansa internashonal ma na Universidat Liber di Amsterdam, mi a traha pa Banko Maduro binti aña. Mi a lesa tur e filenan, pasobra mi tabata traha den departamento di kredito, ke mi a bot ochenta aña di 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 informashon mi ta kanda kuné den mi kabes, mi tin nan. Ok, Mi tin nan ke mi bon. sa masha hopi mes di mundu finansiero. Tremendo. Mi a traha den offshore tambe. Hopi. Offshore di, di, di Amaco, ma tra den offshore di Sicon. Bon, ok. Bon, en todo caso, bo tin basta conocimiento cu nos por um, probecha di dje um, sigur. Na radio, Ora cu... aki, nos tin 30 aña. 30 aña na radio, wow. Sí. Ok. Bon. Um, awe nos tópico ta democracia den reino. Anto mi no a pensa riba yu hende mas awor aki sigur un hende ku su lanishi ta riba dje tur dia pasobra bo a sigui tur e desaroyonan ku tin den lei i tambe den kon e kosnan a bai i bo tin nan basta parat. Esei ta un di motibunan ku mi a puntra bo tambe bin pa bo konosementu i si nos bai wak demokrasia nos por kuminsa konta demokrasia for di diesnuebe sinkuenta i kuater? Sí, e nan e cosa a cuminsa, um, ya, el a bai poco poco ta, nan ta bisa cu e pioneronan, ta defu, e dos defuntonan, Efraim Jonker, Papi Cariapel, di Partido Democrat, anto cu Doctor Moises Frumencio da Costa Gomez, e homber brain, e homber Sí. cu, e homber cu ta, ta, ta tin tur cos, Ok. cu sa tur cos, te ta pone cos riba papel. Tur hende ta bai sek sek, dokter. E tempu ei, e tempu ei um, koningin Juliana a bin ignorá e um, monumento ku nos tin na Nieuwe Haven, nee, of el nombre a cambia Sí. hoor. Um, steunend op eigen, eigen Sí. kracht met de wil elkander bij te staan. Dus sí, het masha bonito ke paranan ku ta bula bai. Um, ki Mi sa democracia ke bo kandidat di bisa? para na keda mesko. Bon, um, laga nos bisa geograficamente sí. Nan no a dispersé riba mapa, nan a keda mes caminda, pero cu nan ta hunto, mi ta sinti tendencia di bai mas hunto, no? Sí. Ultimo tempo, no? E tendencia di toch busca otro. Mi ta corda politico den feliz memoria Wancho Evers di 6 min 1 ta 0. Anto. Bo sa algo dia mi ta tabay na Dorpers College ta ta aña 6 7 nai, 6 6. Tur a tardi mi ta bay cerca difunto Juancho Evers den cura. Sí. E ku djiba di pol nai nan ta kushina guma, nos tin ku bai plak, polis ta sera nos, e ta yama pa laga nos bai, pasobra nos ta bai plak na duana, no tin mas plak den stad. Ke men bo ta siña hopi. Ma kere te wayabero nan boso ta bai hasi. No, pero bo ta siña hopi serka dje, ke men e e e motibu ku mi ta ta bai den kai pueblo, e ta tabata traspasá konosementu pa nos. Ke men atrobe mi bagashi ta bira mas grandi Sí, no, tremendo no, pero si bo ta habrí pa siña ta esei ta kos. Ora bo ta habrí pa siña bo ta bo ta haña hopi, bo ta keda kome so. Pues, bon, e ora ei e komienso en bèrdat di demokrasia, luchadónan ka bai, pioneronan ka bai nos dilanti. Ora ku bo wak laga nos bai den sekshon di, laga nos wak dies aña despues. Bo ta kere te ku seis sinku ne. 55 of laga bisa diesnuebe setenta. E kos ta bira un problema no. Ke men nos a krese pa nos ta doktor ku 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 fein pa picar e apel ta nan pa nos. Ta nan a pone basha e fundeshi. E kos ta bira un problema na momento ku nos kuminsá ku un trayekto di struktura estatal. Estatal. Anto einan tur kos ta basha bou den otro. Einan e pueblo ke divishon. A nanse einan ku te awe Kòrsou ta dividí den dos grupo, anto ya ku tur speransa ku mi tin, mi no ta Esei mira ta e grupo ku no sí ku no, no? Sí, mi no ta mira ku nos lo por uni uni bèk. E ora ei e lucha ku partido par na kabes pa pa dirigí a bin kulminá den loke nos ta yama Deklarashon Final, ta un dokumento di diestres página, anto riba página diestres ta bisa kada sinku aña nos lo evaluá e kos ei. Esun ku tabata liderá henter e trayekto ta hoy en dia ke men e ta Meester Etienne Eijs, e ta na Banko Sentral ei. Anto aya bandanan na Hulanda bo ta tin Alexander Pechtold. Pa kolmo nan ta amigu ku otro, anto nan a lanta un trayekto i nan a lansa e palabra Sam Sam. Pasobra nos mester a cana dos trayecto. Sí, e tweesporenbeleid. Sí, correcto. Dos trayecto. Anto, einan Alexander Pechtold, wende siña e palabra ban sam sam, ku nos ta sania nos situacion financiero, ku e meta ku um, Hulanda ta sania, anto sania a bira un otro discusion awo. Cuanto mi ta sania? Den ku nos komunidat na Kòrsou tin e di, no, promé mi yega na sania no, dikon nos mester a sania? Nos debe nashonal a krese, krese, krese te yega sinku milyard, ku ta sinku biyon. Anto Hulanda di. Dos bia di nos presupuesto awor aki. Korekto, Hulanda di asina ki tende, Mi ta kita bosnan debe. E diskushon den nos komunidat ta bira kita kuantu. Bo tabata tin señora, e ta na Banko Sentral awor ke, Zus de Lanoy, tabata manehá finansas. Anto a lanta e diskushon, kuantu mi tin ku sania? 100% òf Kòrsou a opta tempu ku par liderando ban pa 70%. Anto, importante e frase aki pa señora keda kòrda pasobra bo ta statenlid. E aña ku nos ta drenta aki, 2018, e sifra ta kambia, e ocho ta bira nuebe. Aña 2019 tin tres kos ku ta bai sakudí nos komunidat. Unu ta loke nos ta papiando aki. Nos tin ku bai paga bèk awor. Sí, pasobra Anto nos kiko ta, nos pasa? ta Manera bo ensañá. konosé Yu Kòrsou, Yu Kòrsou ta biba pawe pa mañan. Nos no a reservá e pagonan bèk. Anto ya kaba mi ta tene den komunidat ku nos tuma ke pensamentu ku nos ta rollover no. Rollover yama refinanshá. Mi ta bisa Hulanda tende, m'a primintí bo mi ta paga bèk, mi no tin sèn, mi ke bo refinanshá e debe. Ta kuminsá di nobo. Ke laga e debe ei mi no tin sèn pa paga bo. Ke aña ku ta bini aki tin tres kos ku nos ta bai okupá henter dia kuné. Mi a bisa bo, unu ta e henter e asuntu di paga e debe bèk. Dos, ki ta para ku e refineria Isla. Sigur. Su kontrakt. Anto di tres kos ta den offshore. Nos ta bai pèrdè parti grandi di esei, ta e klausula E di. BRK. Korekto. Anto e tres E kosnan ei ta bai belastingregeling okupá nos Koninkrijk. henter aña 2019. Pero no lubidá, mi ta bai bèk. Nos tabata na e slotverklaring, e deklarashon final. Einan nos tin ku wak e parti demokrasia hopi bon. Kiko a sosodé einan? Anto einan esnan ku tabata kontra dje kos, nan di si, bo a mira, ta señora Zita Leito, señora Emily de Jong Elhage, ku señora Zeus de Lanoy, nan a bisa nan ketelpak, nan a bai bende Kòrsou ku Hulanda. Anto einan ta nanse e divishon ku nos tin te awe, ku e pais ta dividí den dos grupo. Ku nos no ta bai sali mas. E pais lo no konosé un unidat. Un Bon, unidat. ami semper ta pensa ku un dado momento situashon por bolto ku ta bai konosé un unidat. Na momento ku tur hende kuminsá Bon, den realisá. temblor, den temblor, m'a ripará ku tin sierto aktividatnan sí na Kòrsou ku nan ta uni un ratu, Sí, no? sí. Verdad. No, Nan ta verdad. uni un ratu, ora e fiesta ei kaba. P'esei, bo tin ku haña, bo tin ku haña tòg un base komun. Bo tin ku haña Sí. un base komun ku nos tur por move riba dje. Kiko nos ke pa Kòrsou? Pasobra ta einan e kos ta. Si nos ke, manera bin e dia e referendum ku a binti un grupo no, un grupo sí. Esun sí ta bisa bo, bo frigidèr ta bai ta yen, Ku bo bin serka nos, pero si bo bai no, bo fishel ta bai ta bashí. Sí. E tipo di divishonnan ei a trese, a bini en bèrdat den e parti di demokrasia kaminda un hende tin ku skohe. Pasobra Importante pa demokrasia. señora sa esaki, no? Danki Joe. Referendum. Kiko ta referendum? Mi ta e konsultá pueblo. Anto e tempu ei, atrobe, i TNA's-nan ta liderá e kos. Mi tin ku mensha nomber pasobra ta nan ta involví. No, no, Anto esei ta kiko a historia. pasa? Kiko a E pasa? hendenan ta bibu si hende. Importantísimo. Pueblo mester a vota riba tur e trayekto. Nos ke e kos ku hendenan a bai negoshá òf nos no ke? Anto e nan bin ekspertonan estatal, mi ta kòrda un jòmbernan grandi, tabata Douwe Boersema. El a splika nos ku den referèndum universalmente ta un pregunta mi ta hasi. Anto pueblo tin ku bisa sí ku no. Pero den e kaso spesífiko aki, un ta tin un pregunta. Nan a skonde yen kos den otro ku, por ehemplo, ora mi vota sí, E frigidèr ta bin yen, pero e kos mas ferfelu ta den e skondimento ei ta tin ku ora mi vota sí, m'a vota ku nos ta en sinku lei di konsenso. Sí, sigur. Kode? Ke Sigur. men ku no Douwe Boersema a bisa e kos ei no por. Ta Hirsch Berlin a bin ke sí. Sí, No? el a el a skonde yen kos den un buki, anto e buki ei mi tin ku bisa sí òf no. Ku ti ku awe despues nan ta bisa awe si pero ta bo mes a vota den referendum ku awe Sí, nos ta pero mara ke sinku leinan di konsenso esun mas peligroso señor ta pasando den dje e dianan aki te lei riba supervision finansiero mi ta Sí. papiando fei kabes artikulo Sí. 29 dje lei ta bisa si tres aña konsekutivamente nos presupuesto no ta den balansa e lei ta bole kuminsa konta pa e Prolongá, próksimo korekto, tres Ke men aña, sí. Ora ku nos minister aktual di finansa pisa Hulanda, nam un chèns di ala rosé, mi ta paga bo poko poko. Segun mi no ta konsiente ke e ta pidi Hulanda. E ta pidi Hulanda pa no sali, pa lei di, pa lei. Paso ora kada be ku mi pidi pa posponé e pago, mi e, e, e lei di konsenso ta bole bai tres aña. No, ta Anto nunka opreshon. mas e kos no ta stòp. Wak, e kos aki ta gewoon opreshon. Ora bo debe un hende, e hende tin aanspraak riba bo. Pasobra bo debe. Ta bo a sòru pa e leinan ki bin. Pasobra laga nos wak e parti kaminda ta tin e e ronde tafel konferensia un dado momento ka yega na e komo ta yama ele e e akuerdo e tempu ei ku Hulanda no kier a entregá tur su poder. Anto ta p'esei e leinan di konsenso bin. Pasobra el a bisa e leinan di konsenso t'ei pa nos por mantené un relashon tòg di konsenso. Pero e no tabata asina. Pero bo no por cambia e ley nunca, señores. Si Corsou ta rebeldia no contra e ley di consenso, e mesun ley ta bisa bo, tene cos ki no, si bo ke cambia e ley, bo tin cu bay parlamento di tur e otro islanan. Mi tin cu bay parlamento di Sint Maarten, mi tin cu bay parlamento di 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 Aruba. Anto Aruba ta bisa mi, ami tin nada di ber ke coy. Anto No, si pero tu tende palabra consenso, si bo no haya consenso den tur e parlamentonan, bo no por cambia nada. No, pero eynan si bo por haña un union, pasobra bo tin un base komun. Pasobra tur hende ke tòg e outonomia. Nan Señora a, ta un hende muhé di hopi nan, fe. nan no a, mi tin hopi fe, sigur. Nan no a realisá kiko den práktika ta ta nifiká e, e leinan di konsenso. Awendia na Kòrsou aki mas i mas bo ta haña hende ta bisa bo, bo sa e leinan tin ku bai, bèrdat, e leinan tin ku bai. A Kaminda. kausalidat nos ta evaluando nan awor aki di un komishon. Korekto, korekto. Pero esei ta e parti pa tene tòg e laso. Sí. Anto kaminda ba perde un parti di bo autonomia ke men di Ja. e no ta kuadra. E Bo kos bo no ta bin kla kuné. Mi ta kue partido man, no? Integrantenan a bai barber, nan a firma ku dia nos kue poder, nos ta eliminá e leinan. Nan a kue poder, no a eliminá nada. Pasobra tin algun kos ku tin ku sosodé sí. Por ehèmpel, e Cámara Presupuestal. Sí, begrotingskamer, E sí. Cámara Presupuestal, el a keda linger, linger den e partido di mes. El a keda, keda rei, drei rond, dia ku nos a pidi reunion, fei mei, nos a pidi un reunion pa nos trek e kos ei, den e komishon fiho di finansas. Dikon? Pasobra ta un tarea di parlamento eigenlijk. Anto ora ku nos a bisa nos ta trek el a hasi dam e di no mi tin un. M'a prepar'é. E ora ei di el a prepar'é. El a bin kuné na parlamento, pero el a entreg'é na parlamento. Ami tin ku mir'é ainda pasobra mi a busk'é pa mi no por hañ'é, pero nos tin ku wak kiko el a entregá na parlamento. Anto, si e ta kuadra ku loke na dies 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 a kumbiní, pasobra a kumbiní na dies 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 ku bo ta pone komo e tres miembronan di E direktiva di e Kámara Presupostal ta e visevoorzitter di Kontaduria General, anto e direktor di e Banko di Kas, den e kaso ki ta. E ta kambia ku regularidat. Promé promé ta Banko Maduro, awor ke bira PSB Bank. Sí, pero e ora bo tin ku pone e direktor. E funshon. Korekto, e funshon. Anto nan dos ta nombra un di tres persona. Independiente. Pa e camera funciona. Dus mi ta mi ta hopi interesa pa wak kiko nan a hacié pasobra nos mester wak bon p'e koki un bira un asunto di amigo atrobe. Sí. Señora, awor nos ta papia di Belén di consenso. Mas cos cu ora cu nan a sconde pa nos bay referendum, tende bon, ora cu nos bay consulta pueblo, yam'e referendum, Democracia, sí. e pueblo a vota cu e ke su propio Banco Central. Carbon, pueblo a vota, referendum. E koi no a bin nunca. Hulanda di esaki ki no, mi no ta confia Sint Maarten cu su propio Banco Central. Anto mi ta pone bosnan hunto. Anto tabata señora Zita Leito cu tabata encarga ki cos. Anto ki señora Zita Leito haci? E di no, E Banco Central ta bira un Banco Central comparti con ke men wer un tercer pueblo a vota. Pueblo a vota pa propio. Nos a bin caba se casita leito cu un Banco Central comparti, anto awor e dolor ta bin. Kiko el a haci? Sint Maarten a haña tres comisario, Corsou ta haña tres comisario, anto un presidente cu ta ruler. Pero awor e cos ta bin. Corsou tin 76%, ke men 76% doño. Ke nos tin un interes mayoritario. Ke a pasa? E interes ku nos ta doño no ta keda reflehá den hunta di komisario. Paso señora Zita Leito di el a husga paridat, pais ku pais. Anto kiko men paridat? Nan ta haña tres, nos ta haña tres. Señor sa kuantu bochinche ku a trese e paridat ei? Ku kada un hende ku nos ke nombra, Sint Maarten ta boikote'é. Anto nunca, sí. Pero ta nos ta doño. Sí, nos tin nada de bisa de un concepto camino nos ta doño. Anto e dia na aki, alanto un cosa, la bola bij drumi trobe. Ku nos mester hay nos propio Banco Central. Sí, esei, um, te quiero la bij drumi por completo, pero en todo caso, esei, ora pueblo vota, te esei ta democracia, no? Pero nos no respetá e referéndum. No, nos tin ku respeté. Ora pueblo vota, nos tin ku respetá su voto, pasobra te a papia. Sí. Anto si bo no, bo no ta papiando di demokrasia. Aba, Si te bo hasi kos. otro, Si ora algo kuminsá otro, programa ku demokrasia, anto eh, de, de, demokrasia un ta un kos ku, un ta un kos statiko. Kiko men? Demokrasia, no? E no ta para ketu. Si ora sa kuantu diskushon tin riba e dia djawe riba e palabra de, de demokrasia? Bo sa ki mi daña? Um, ku hopi bia nos ta usa e palabra ei pa popularidat, pero loke ke ta nifiká de facto ta poder den man di pueblo. Pero entei, entei, um, danki Dios, eh, Señor ta trese poder den man di pueblo. Pa bo por husga, no, si nos tin demokrasia den reino, Bo mester sa e struktura kon nos reino ta hinká den otro. Nos reino ta hinká den otro komo tin Hulanda. Hulanda ta soberano, independiente. El a kue Aruba, Kòrsou i Boneiru. E di bosan tres ta outónomo, pero no internashonal. Outónomo den mi reino. El a kue bes, ku ta Boneiru, Sint Eustatius ku Saba. E di den un kos ki no, bosnan ta entidat públiko. Tur esnan ku ta bou di Hulanda ei, niun no tin soberania. Ni uno ta independiente. Hulanda so ta independiente. Anto Sint Eustatius a kuminsá rebeldiá. E E di rabo. no, e Laat kas aki ta me- di nos tur. Laat E me kas me ku rabo, paso het venijn zit hem in het staartje. hè? E di e kas ta di nos tur. Anto, awe kos ta bin. Dado momento Sint Eustatius a komportá segun Hulanda su manera di mira. Komo mala mucha, anto nos ta papiando riba demokrasia, no lubidá. Korekto. Kiko Hulanda a hasi? Hulanda a saca democracia con un fiwege. La bai Sint Eustatius. El a decidi E di gewoon. loke awor e señor a bisa cu democracia ta voz di pueblo. Pueblo a vota pa un consejo insular. Correcto. E di no, un tin pueblo, un tin consejo insular. Nada. Mi ta elimina consejo insular. Anto mi ta duna un persona. Si, el a bai, el a elimina gobernacion tambe. Ke men, Correcto. den 1848 nos ta tin e triangulo di Montesquieu. Unda cu bo ta biba na mundo, Montesquieu a parti e pais den tres poder. Sigur. E triángulo, driehoek. Sí, Mi tin legislativo, loke señora ta, legislador. Mi tin ehecutivo, ku ta e minister, anto hues pa kontrolá. Correcto. Esei ta e driehoek. Awor na Sint Eustatius, um, Hulanda disidí no tin triángulo di Montesquieu. Mi no Anto- tin Consejo Insular, mi no tin gobernashon. Mi ta kohe un yu Kòrsou, no, ku ta hasi loke mi bis'é, pone na kabes. Kla, a kaba. Sí, pero e, Esei e, ta Sint Eustatius. Ora ku el a no, kaba, pero wak un ratu, e peliger einan. Nos a bisa separashon di poder pa bo no tin mal uso di poder. Ta p'esei. Awe ta sete kos, pasobra nos tin organonan di estado. Raad van Advies ta un organo di estado. Na Hulanda nos tin Raad van State. Raad van State, ora bai puntra konseho, e di den kos aki, e kos aki ta peligroso. Bo por haña e tendensia ku nan ta tilda bo di diktadura di derechi. Drenta si, no, Hulanda usa komo argumento, gobernashon na Sint Eustatius ta un chaos, un porkeria. Mi tin ku ruim op. Anto Raad van State komo organo di estado bisa no kos aki no. No keda muchu. Ora bo keda muchu e kos ta bira diktadura. Te awe nan tei. Te tin un kaso den korte ku dia diesun di desèmber tin sentensia si e intervenshon tabata demokratiko si òf no. Korekto, pasobra e elekshon ku supuestamente mester a bini na 2019, nan a bisa ku e no ta bin. No, no, pre, paso dikon einan trobe bo tin un figura ku yama Clyde van Putten ku ta popular. Anto Hulanda ta bisa, mi no ta pone elekshon. Paso si mi pone, no kos ei, mi no ta pone. Den demokrasia, pueblo, mi no ta laga pueblo papia, paso nan ta bola kisi hòmber ku mi no ke. Ta Pero meskos ku na awor Kòrsou, aki ta hasta meskos ku na, mi ta bin oposishon. weki pa Kòrsou ku Schotte tambe. Hulanda no ke mira Schotte, pero mi no tin ainda. Ke men, Sint Pero, Eustatius mi a konta bo, sí. kon demokrasia, poder di Pero Sint pueblo, no a Eustatius funshoná. awor aki, en bèrdat, Sint Eustatius awor aki, hasta oposishon, esta demokrat, ta lamentá ku e elekshon no ta bin. Ke men di einan bo ta bai haña tòg un di un sierto parti union riba e área ei sí. O ke Ku tin ku elekshon sosodé mester awor? Ke bin. tin ku sosodé? Hulanda, Elekshon tin Hulanda ku di ta bin. mi kas. Si bosnan no ke ta den mi kas, sali bai bira independensia. Pero aki mando yo, ta mi ta manda den mi kas. Bon, mi ta kere ku Anto Sint Eustatius bisa, no, e kas ta di nos tur. Sí, pero e ta masha bon, mi ta haña masha bon i mi ta kere señor Clyde van Putten loke ku e direkshon ku el a kue pa bai korte pa bai den tur e e laga nos bisa tur e middelennan ke tin, e medionan di korte ke tin, kaba di usa nan tur anto kaba e ultimo stap e ta bai Nashonnan Uní. Sí, nan ta bezig, nan a buska un abogado di New York tambe pa Ke men Sint Eustatius, bo mira ku demokrasia ta pueblo, pueblo di nan ta bisa, nan a saka pueblo fe wega. Korekto. Ora nan studia hulandes, nan studia kon e koi ta, Ya, nos ta kla ku Sint Eustatius. Nan a tumba bai Boneiru. Na Boneiru, nan a disidí tene kos ki nos tin ku evitá pochincha ku nan ta bisa ku ta diktadura nos ta hasi. Ora na Boneiru, kòrda bo, mi a bisa bo na Sint Eustatius nan a saka Konseho Insular fe wega. Un tin Konseho Insular mas. Style di pirata gewoon. Si, na Boneiru nan di no, laga laga e Konseho Insular. Bo sa ke nos ta hasi? Nos ta buska un makamba ku ta ku nos, anto nos ta pone riba e gobernashon. Ke e gobernashon no tin nada di bisa. Nos ta pone bou kuratela, tur desishon ta e makamba ku nos pone riba e gobernashon te ta disidí. Esei a pasa na Boneiru, e pueblo a keda trankil. Awo einan pakiko, paso einan si ta bai tin elekshon, o pakiko bo tin bai vota si nan tin, anto pakiko bo ta bai vota si tòg bo no por disidí? Ni maske kon e resultado di elekshon bai, Bo por bira nada, no? Mi por primintí señor Maduro nada, pasobra no ta ami ta disidí. Riba e gobierno tin un makamba. Ke nos disidí un kos, e makamba tin derecho di veto e ta Pero par'é. ami tin gana di sa, hopi ansioso pa sa ta ki e programa di di gobernashon lo bira. Na firm'é. Maginá bo, tin un programa di go, danki Dios señora trese koe. Tin un programa di gobernashon kaba te 2022 mi No, ke. anto era mi never mind e e Anto elekshon. ora ku nos gana elekshon nos un por traha niun programa pasobra tin un programa kaba. Un kos mas brua, un kos manera tutu. Pero No, e pero kos o, ta o bai step esei by sí, step. pero bo Step by sa step. Mi kanando ta den yegando Kòrsou mes, mi eh. sa, mi sa, mi sa. Kanando den eksterior, semper nan a bisa nos E kos ku Hulanda a traha den Reino ei, nan ta yam'é nasi rames. Kiko ta nasi rames? Bo ta bai restaurant indones, bo ta pidi nan nasi rames. Den nan mes pais nan ta kome, nan bisa bo bon kla. Bo ta haña un saté, bo ta haña un pida galiña, un pida, un saté di karni, ke men di yen kos huntu huntu huntu. Ta yen plato huntu, anto eigenlijk laga nos yam'é un kos brua. Sí. Awa, señora, ke men nan mira ku a bai na Sint Eustatius, nan bai perfekshoné, nan bai Boneiru. Na Boneiru e pueblo a keda kul, awo e ora di bèrdat ta yega. Pasobra nos ke yega Willemstad. Barku ta biniendo Kòrsou. Nos ke yega Willemstad. Anto e ora e pregunta ta, kon nos ta drenta Willemstad? Bon, nos a kuminsá na sinti un bientu ku e e lei di, komo ta bisa, e. e na na areglo di disputa. E areglo di disputa, mi kier a buska e palabra na papiamentu. E geschillenregeling. Sí. Ku nan di no, nos ta nos ta traha un kos bon aki. Ke men di a kaba nan a kuminsá mene a pai nos. Pero Komo kos si a bai fuera mas lie. Prome Minister Eugène Rhuggenaath e di fe juli, kòrda bo nos ta na desèmber, sinku luna pasá, Hulanda di tene un kos aki, p'aki bo Santa Rabia? Pasobra e diskushon a bira awor Si Hulanda ta bay pone aanwijzing, si of no. Nos tur ta discuti, aanwijzing ta bin, instruccion ta bin, instruccion no ta bin. Hulanda ta maleu cu nos. E di no ta bin niun aanwijzing. E di no ta bin niun aanwijzing. Bo san prome minister mes a bin seca nos, e di cu nos, nos finansa na Kòrsou ta un caos, nos tin cu pone nos finansa na ordu, bo san ke bin yuda nos? Ba mira con el a cambia awor. Awor, tende ki Hulanda ta bisa, Un ta ami a drenta, bosnan a bin pidi mi pa pone No, bosnan kos ta esaki ta orde. e historia di e olefante ku ta pidi e raton pa drenta den su kas. E ta drenta, e ta pone su slurf so, e ta bisa e raton, e raton ta bisa, no, e ta bisa mi slurf so. Anto e slurf ei ke hinka e ta kibra henter e kas di e raton. Sea, e ta manera kon yama sapu. E sapu mester a traha a iba e de otro banda e scorpion. E tin be ke kondishon ke scorpion no ta pik'é. Ora ta seki yega e scorpion pik'é. Sí, e No, kos pero, awor ki den bo sa- inter nos komunidat ta den espektativa. Sí. Hulanda ta drenta òf e no drenta. Pero bo Hulanda di sa- nos a bin yuda, yuda nos a bin yuda. Pero esei ta e kos, no? Ku nos Bo ta kere ku nos ta mirando e kos aki ta bin? Pasobra e ta biniendo. Pero. No, por e no, por e no. Ate el a bai, el a bai Sint Eustatius, na drech'é, polish'é, bai Boneiru, oria kon tempu ta na Kòrsou. Nan trae polish pa Kòrsou tambe. Sí, pero na Kòrsou el a bira otro. Nan di ta bosnan gobièrnu mes a bin pidi nos. Unta nos a bin ku aanwijzing. Bo sa un gobierno mes a pidi nos pa yuda. Yuda nos ke yuda. Nere palabra. Yuda nos ke yuda. Wak, yuda no ta kosta bo niun depchi. Si ta yuda bo ta bin yuda, e no mag di kosta bo niun sen pretu. Ke mene kos ki no ta yuda, ku ki ta kon business. Pasobra loke ku nos ta mira, nos ta papiando di demokrasia den Reino, bon kaba ku Kòrsou ainda no, pero nos ta No, mi ta kiko, bin, ora pero bo ta pero ora pero ta kla, mi ta kiko e kaba kos Kòrsou. aki ta, e kos aki ta gewoon simplemente Rekolonisacion. Anto, dikon? Pasobra geograficamente nos a bin haña un nificacion atrobe Ora ku nos ta papia importante. ku doktor, papi kari apel ku doktor, Sí. nan ta bolto den nan graf, pasobra te Correcto. koki nan ta ke. No. Pero, Hulanda sí ku, wak, si nos bai den historia, no, ora Hulanda a konkistá e Kòrsou for di e spañónan, ta pasobra geograficamente ta tin un nificacion. Anto awor aki atrobe, geograficamente e tin un nificacion, anto mas economicamente tambe. Ke men di, nos ta bezig, nos no ta ni mira ki balor nos tin, pero nan si ta mira e balor. Anto p'esei nan ke Reino bek. Ke tu e haf, nos tin dje hafnan di mas bunita. Pa no papia mes, haf di Willemstad, Bullenbaai, masha bunita mes. Masha bunita, pero mientras nos ku nos aki ta bringa ku otro, Hulanda ta pasa meimei nos bai ku e pais tin e tambe rekolonisashon, yam'é ku nomber ku bo ke. Kiko ku bo ke. Si, pero nan nan si ta mira e importansha di e pais. Manera ora ki tin un diskushon, kos ta bai nos a kai den un buraku, no? Anto Den ekonomia, bo tin kaminda bo ekonomia ta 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 floresé, bo tin kaminda ora bo ekonomia no ta bai bon, nan ta bin reseshon. Reseshon ta un temporada ekonómiko kaminda bo pais ta bai patras. Na hulandes een tijd van geleidelijke achteruitgang. Sí. Anto e ora ki bo tin ku hasi? Bo tin ku bin ku un plan pa rekuperashon ekonómiko. Anto einan nos ta, mi ta kòrda na aña juli 2001, pais, e tempu ei ta defuntu Miguel Pourier tabata goberná komo prome minister, anto nos ta tin situashonnan idéntiko, paralelo na loke nos tin hoi en dia. Debenan di ocho shen mion, nos ta tin debe nashonal di tres milyard. Anto yori Hulanda a lanta un famoso palabra franses tambe, pas de deux. Sí. Hulanda ta para riba, meskos ku awor ke yuda ke mi yuda, el a para riba ku señor Pourier mester tuma medida pa nos por bin ku un plan di rekuperashon ekonómiko. Sindikatonan ku protesta, sindikatonan a bai kaya, nan a blòkia kaya, statenlednan no por bai trabou, Helikòpter mester bai buska miembronan di parlamento banan den fòrti pa reunion por bai. Dikon? Señor Pourier, Hulan, Hulande, Hulandesnan a siñ'é bin ku un lei kaminda no ta eksistí parla ate kos di Sint Eustatius trobe. Sí. Um, Hulanda siña e gobierno Puriey bin ku un lei kaminda parlamento no ta existi mas. Tene bon señora, paso señora ta Mas statenlid. escucha, mas escucha, bon bon. Kaminda pueblo a eligi den un proceso democratico pa Marilyn Moses ta statenlid, ta bin un minister, a splica be triangulo di Montesquieu, un minister ku ta un forma ehecutivo ta dicidi ku entrante mañan señora Moses no tin nada mas di bisa. Nos ta pone carbon. Pueblo a eligi señora Moses. Pueblo no tin nada mas di bisa, nos ta saca parlamento fei wega. Anto e cos se yama cu un palabra bunita, ley di apoderacion. Um, Machtigingswet. Si, anto er is cierto competencia, bevoegdhedennan. Ta De eigenlijk landsverordening. Bijzondere bevoegdheden de regering. Sí, Asina yama. Sí. Pero den práctica, gobierno ta en tur poder, e ta goberna Sin un parlamento, el a saca parlamento fi wega. Manera las na Sint Eustatius. Pero awor señor Raghunath ta berdad. So en ta bezig cu e ta bezig cu un ley di emergencia Sí. pa asina nos por kita red tape. Pero mai e cos un wega, paso net nos a tin e Señora, toma reunion di momento red cu palabra. tape. Señora ta Sí, statenlid. sí, sí. Ami ta recomenda, mi tin tur documento, bo tene? Um, mi ta sugeri señora, pa ora bo yega trabou, pidi e griffier na bo e ley si bo no tine caba. E prome frase ta Nos tine, bisa nos tine. ke ley aki yama Ley di emergencia. Ke men ora wende ya bisa bo urgentiewet. Ya bo antena na sa Ur urgentiewet te te ley di apoderacion. Sí. Ta depende con con bo ke yam'e, ta un amento ku palabra. Ley di urgencia yama machtigingswet. Ke men atrobe bo ta Bo ta- mina bo- bo- e democracia. Pasobra Correcto, loke ku bo ta hasi correcto. ta No tin parlamento mas. Correcto. No tin parlamento mas, mas saca parlamento fe wega, ato um, mi ta bin ku ke men ami ta gobierno, mi ta bin ku medidanan economico di envergadura profundo ke meta pa mi recupera un plan economico. Anto pa parlamento no hasi ferfelu, mi ta saca parlamento fe wega. Mi ta goberna awo sin parlamento. Anto hopi problema ku a trese kuné, pueblo bai kaya, a statenlednan no por a vota. Final di kuenta Partido Laboral Cruzado Popular ta e úniko partido na Kòrsou ku keda konsistente ku a vota Kontra. kontra. E votashon a sali diesseis na fabor, kuater Kuater kontra. Asina e votashon ei a bai ku un partido di Isla Riba, Sint Maarten Patriotic Alliance, mi ke tambe a vota kontra ku un su un. E tempu ei Sint Maarten ta tin un hende den nan. Korekto. A bai. Pero e kos ku a sosodé juli, ku mi ta ekiboká, perdona mi fecha, mi kiko ta 27 juli 2001, ta 17 Sí, aña pasá. korekto, ta 2001 Pero bo ta mira sigur. ke ta aktual, pasobra Sí. ya prome minister a anunsiá kaba ku ta bin e lei di urgensia. Sí, pero bo sa kiko ta tristu? E transparencia ku no tin. Anto esei mi ta kere ta di kondena, pasobra un pueblo ku a bai urna, a vota, anto awor bo ta bai disidí ku bo ta bai kambia sierto kon nan kita nan poder, pero bo no ta papia nada. Sí. Señora, señora konosé kon par ta goberná. Ma bisa señora awor ei, na 2009, pueblo a vota ke tin ku haña su mes Banko Sentral. Eigen centrale bank propio para disidí ku no, mi ta bin ku un Banko Sentral kompartí. Esei ta e Banko Sentral. Um, den e kaso aki, na, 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 na 2001, para disidí trobe ku e ta saka parlamento fe wega. No tin parlamento mas. Bon, e kos ei ta sosediendo kaba. Si nos wak bon, wak bon um, den e último um, lunanan, ke men den gobernashon di gabinete Rhuggenaath, nos a mira kon a hasi eskoho pa diálogo nashonal. Awor, diálogo nashonal ta un bon um, instrumento, pero bo no, e no por reemplasá parlamento. E no por. Si bo bai wak den tur pais, nan ta bisa bo tende, bon ku bo bai diálogo nashonal, pasobra bo tende loke pueblo ke um, a vociferá, pero bo tin ku bin parlamento. Ami no sa kon demokratiko um, um, diálogo nashonal ta. Pasobra ke a pasa? Mi ta kòrda manera tawe nos a tin e diskushon riba um, sueldo mínimo. Um, ota tin Rutmila Larmonie Sicilia ku a, ku a bin ku un proyekto di lei ku sueldo mínimo tin ku subi ku, gradualmente poko poko ku 80 cent. Anto e aktual pro, aktual minister di labor, Hensley Koeiman, el a firma den e gobernashon. El a bai di akuerdo ku sueldo mínimo tin ku subi ku 80 cent. Ora ku el a kue poder, el a manda e kos diálogo nashonal. Anto awor señor Tabari, den diálogo nashonal bo tin sindikalistanan ku no tin ni sindikato. Ku no tin ni sindikato. Es mas, Ke men no. awor mi ta laga e sindikatonan ku no tin ni sindikato disidí kon suèldo mínimo. Es Anto nan mas, a bin ku un disidí. konstrukshon di shete sèn, ku dies sèn, ku yen kos, kaminda señor Koeiman, Hensley Koeiman, minister, perdon, el a firma ku su mes man ke kos ta subi ku ochenta sèn. E! Sí. Un ta ami, e! Sigur, sigur, Anto ora pero. di bèrdat, e las menen ta komprendé, e di ban diálogo nashonal. Camina tiende den cu cu no tin ni sindicato. Pa cu na No, kico nan ta pero, representa? pero es mas, nan no a cue tur representacion di sindicato tampoco, pasobra No, bo nan ta a tin laga e grupo, solidaridad sindical afo. Correcto. E solidaridad sindical a keda afo, anto no a feedback cu nan tampoco. Ke men di e ora ei di un grupito ta dicidi Di nos cu nos, kico ta ta bay nos pasa. cos, entre nu. Cosa nuestra. Si, ta nos cos. Cla, e cos a bay, zundramento, manera ta custumber, e pueblo a lubida despues di di. Bon, mi ta kere ta un bon momento pa nos bai pa un break. Anthony, bo tin un piesa pa nos? Mi sa ku e, no, e ta skohe kosnan ku hopi atenshon, sigur, sigur. A mi reta blow ami yon. Awor aki nos ta den e programa Politica Progresivo y nos ta tratando awe e tema democracia den Reino Hulandes. Hunto cu nos den studio nos invitado señor Humphrey Zimmerman, conoci como HZ pa hopi hende y nos a toca e area comienzo di democracia con e desaroyonan a bay na Sint Eustatius, Boneiru, nos sigue Corsou. Señor Zimmerman, e parti di plan di recuperacion economico, Na ba 2001. mencioné net prome cu break. Sí, na 2001, mi- señor Purier, señor, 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 eh, señor Purier a bisa cu economia no ta bay bon. E ke tuma cierto medidanan economico cu tin un envergadura profundo, anto p'esey mi tin cu pone parlamento fo'i funcion. Anto, ya, depende di cua banda bo ta para, pero ora mi saca, kiko men parlamento? Parlamento ke men bos di pueblo. Correcto, representante di pueblo Ora mi scogi pa saca pueblo. parlamento, no, ta bisa mi ta bisa pueblo no tin nada di bisa. Ta mesco mi por haci actual tambe. Cu mañan un huez dicidi cu señora Marilyn Moses pa cinco aña no por ta riba un lista politico, Nos por hari hasi cherchi, hari, hihi, pasobra mi no gusta señora Marilyn Moses, pero ba para ketu e embergadura dje kos ei? Ora mi bisa ku señora Moses no por ta riba un lista politiko, feja i traiseru, ma yaya di otro banda ku ta bende briechi, ma no no, ta sera mas sera nan boka, anto unda nan derechi demokratiko ta di vota pa esun ke ke? Ora mi bisa ku bo no por ta riba un lista, Hende no por vota pa bo. Anto kon leu e kos ei ta demokratiko? Kon leu? Ta kòrda den tempu di Bernie de Mey, e kos ki tambe bini dilanti diskushon si mester hasi esi òf no. Mi ta kòrda e tempu ei ta tin wesnan ka lanta para bisa no, e kokin por. Si, awor ta esei ta e kos, pasobra dem awor e kos ta kua banda bo ta pará, mi gusta señor Maduro òf mi no gusta señor Maduro, no Anthony Maduro, pero Nicolas Maduro, ta dependé kua banda kua banda bo ta pará, anto kada hende ta argumentá pa defendé su punto di bista. Ami ta kere ku mester respetá bos di pueblo. Na Ami tambe ta latin, kere. vox populi, vox dei. Sí. Boluntat di pueblo ta boluntat di Dios. Sigur, sigur. Ke men nos por lanta, awe ta kumini bo, pero kòrda ku demokrasia no ta un kos ku ta para ketu. Demokrasia no ta státiko. No. Awe bo por ta hari, pero mañana e kos por ta traha bo banda tambe. Sí, pero bo tin ku kané, pasobra esei, einan bo ta demonstrá berdaderamente Si bo ta respetá e demokrasia, si bo ta respetá bos di pueblo. So ora ku e no ta kumbiní bo, ku esa parti ta primí bo, anto ora bo ta bira no, anto ora nos tin ku pone pueblo un banda un rato, so ta esei nos ta hasiendo. Bo pone parlamento un banda, ta pueblo bo pone un banda. Señora, mi ta kue 2001 no, par a bin ku bisa ku kos ta malu, hopi hende ta pèrdè trabou, nos mester bin ku medidanan ekonómiko. Anto ora mi hasi outokritika, mi evaluá bèk, mi bai den retrospekto, ki nos a logra? Nos a logra sali fe den Esei mi ekonomia. kier a puntra E bo. medidanan a benefisiá pais unda nos ta awe, ora mi wak den den retrospekto. Awor. Awor, ta e mesun kos, e tempu ei señor Pourier a yam'é, en ta ke pa nos usa e palabra lei di apoderashon adaptá. E di no, su kos yama lei di urgensia. Ke men, depende komo ta yama e bestia. Tiene ta ta yam'é lei di apoderashon, Pourier di no, defuntu Pourier di no, e yama lei di urgensia, Ok, bon. emergensia. Su resultado. Nada. Nada. Pasobra Awor nos ta dikon? meskos den buraku. Awor ki si mi tende gobernashon papia nan ta bisa mi, Azet, pasenshi. Otro aña 2019 lo bo mira un ekonomische opleving. Ekonomia ta kuminsá kana, hotel ta bini, hende ta haña trabou. Kon? Awor nan Si ta bo no bisa ta mi. hasiendo e kosnan pa ekonomia krese, e nunka no por krese. Anto loke ku ta lamentabel ta ku nos ta bai bèk adaptando un medida, na mi osea un medida, e urgentiewetgeving ei, ku no a resultá. O pakiko nos tin ku adaptá un kos ku no a resultá atrobe? Pasobra nan a pensa, sabionan di e partido a pensa, e tempu ei nos a tene debe grandi, anto un kos ku nos no a para ketu riba dje. M'a splika señora no, ora ku nos a kana e trayekto, sam sam, paralel trayekt di Alexander Pechtold ku Etienne Hayes, nan di a sigui, bo nos a sani nos debe. E diskushon 70% òf 100%. Hulanda di tene un kos aki. Rònt mundu un pais mester tin debe. Ke men nos no a kuminsá riba sero. Hulanda, e nan nan si un otro konsepto ku te awe tin. Gezonde startpositie. Un posishon di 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 Palabra nechi trobe. Si, pa sano. Anto bo sa kuantu ta ta? 1.9. Na e momento ku mi ta papiando ku señora ki nos debe bai mèk kaminda ta ta ku nos mester a tuma medida. Anto otro aña 2019, ami no ke ta pesimista, tin tres baranke piedra masha grandi ta warda nos. Nos tin ku paga e debe bek. Sabina ya kuminsá bisa, no ta nada, nos ta refinanshá e debe bèk. Pasobra nos no tin sèn pa paga. Offshore ta bai kai afó. I a PDVSA ta ta bai ta bai kai afó. Ainda futuro di refineria Isla ta den wega. Tantu hendenan e pèrdè trabou. E impakto riba ekonomia di Kòrsou si refineria Isla sera. Nos ta para ketu na e kosnan kuantu hende ta pèrdè trabou, no? Venezuela Anke kon PDVSA no señor pa mi por nan un idea over di Petróleos de Venezuela. Petróleos de Venezuela, Sociedad Anónima, na e momento ku mi ta papia ku señor ku señor Maduro aki no, PDVSA no tin sèn ni pa kumpra toilet papier, papel sanitario, papel di wc, autonan tur frus pará den e parkeo den kurá. Kua zeta nan ta bai manda? Kua kua petroli nan ta bai manda? Ta free will nan ta free will, no? Anto ya, te aki nan e e kos a yega. Sí, pero nos tin un otro problema. E problema ta cru, pero no hende ke papia over dje. Awor Cru, mi ta tende ku pa dia 23 di december, cru no tin nada mas, un palabra nechi pa un planta di energia kuminsá entregá stoom. Stoom. No tin Combustible stoom na pa e entregá. refineria. Re, isla ta laba man, bisa mi no por start, mi no por kuminsá operashon, pasobra mi ta dependé di cru. Cru tu por kos bieu, no? Sí, pasobra einan ta gobierno su responsabilidad. Cru, ami a comprende bon cla cu mester a inverti 20 miyon pa renova. Anto esey no a sosode. Awor con bo ke start e op anto un machine bieu cu bo ke start op pa duna combustibel na e refineria pa e por haci su rafinahe. Pa colmo e sindicatonan a presiona cu mester ta mal maneho, manda e gerencia cas. Den momento cu mi ta papiando cu señor aki, E gerencia ta discors. Sí. Awor, esun ka manda e gerencia cas, e tambe ta discors. Ke ben, ta asina ki nos ta bai, no? Anto tur dia corupcion, corupcion, ladronicia, No, pero e país la, ta laga bai mi di yega dia einan, pa n'e dia. parti di corupcion. Corupcion, en berdad, ta loke ku nos sa ta conduci na pobresa. Awor, den e caso aki, no, esei ta ta nos opinion, ku nos ta bisa, si bo ta un lider di cual bo pais pa bo ta na prome lugar, den e fase aki caminda bo ta para dilanti porta net pa bo firma un MOU cu un partner strategico, hamas bo por saca e manera y bisa ta corupcion. Pasobra ki abo lo haci si ta bo ta e partner strategico? Ami ta hala afo, anto esey ta sosode Dje mi ta tambe. tonga futbol na e director tecnico, e DT a siña mi, e miho defensa ta atake. Ke men si mi tin kos skonde mi ta ataka Anthony. Sí. Si ora mi ta Ta skonde mi bèrdat. kos. E ta bèrdat. Sí. E ta Señor, bèrdat. un parti hopi importante tambe esta si na 1985 nos a tin mesun situashon. Nos tur den Forti, Shell ta bai, Shell ta bati bel, nos a bai sinta dos dia na universidat, uh, brainstorm ki ta pasa. Si Shell sera, hopi hende ta perde trabou. Efecto multiplicador di e, e, di, di e kos ki ora Shell sera. Nan di no, positivo. Speransa ta e ultimo kos ku nos tin ku pèrdè. Anto nos a disidí awor ei ku Shell sera. Kiko ta e konflikto e tempu ei? Gerensha di Shell, makamba, tabata ke pa nos komo gobièrnu, ku nos bika den pueblo no, bai lòbi serka gerensha di PDVSA pa nos haña krudo, petroli, na un preis preferensial di diesocho dòler. PDVSA di no. Shell ta comercial. Mi ta subsidia pueblo, pero mi no por subsidia Correcto. un comercio. Laga Shell cera numa, nos mes ta yuda bosan. Anto ori, um, um, Venezuela manda un hombre ki mi ta corda kla kla, Humberto Calderón Berti. So, to, nos a bai cerca dje na Hilton Hotel, el a cobra 50 mil dólar pa un conseho. E conseho ta ta, laga e macambanan bai, nos mes ta drenta como PPDVSA. Punto ta ku no 85 nos di tur nanishi den mesun direkshon, laga Shell bai numa, no, nos ta kambia nos pilar ekonómiko nobo ta bira turismo. Señora, nos tin 33 aña mas leu. Turismo bai ni bini. Te ku awe mi ta tende ku nos tin problema tambe ku tin ni sèn pa No, drai turismo. no, esei mi tambe tende ku tur e CTB, tur e hendenan ei ta reklamá ku nan no a haña yun inyekshon finansiero pasobra nan Sa mester kuantu sèn dje. nan ta dispidí? Kasi 30 miyon punta 40 miyon nan ta haña di subsidio. Nunka bo ta mira, kada be nos ta pone avisonan masha grandi den korantnan merikano ku no ta Pero, produsi nada. Señor Hazet, bo sa nos a profundisá nos mes hopi den turismo, so nos ta kere ku ta un dje pilanan e ta. Nos tambe a pensa asina E na ta. 85, E nos ta ta. 33 aña mas Sí, leu. pero si bo wak kiko ta sosodiendo awor aki pa loke ta turismo, bo tin e mesun kategoria di turistanan ta bin. Nos no por kere ku nos ta saka hopi plaka for di esunnan di barku so. Mester tin otronan tambe ku ta keda drumi, ku ta kome, bebe, kumpra akinan. Anto e kategorianan ei un ta kosnan ku nos mester bai inventá. Tin un organisashon na Merka. E yama e Mandela Foundation. Mandela Foundation ta hasi investigashon riba turismo. Ke men di asta Kòrsou por bisa tende, nami un uitdraai di kiko bo a hasi, e sondeo ku bo a hasi riba Kòrsou. Bo tin ku paga un tiki p'e, pero ta koe kèns. E ta bisa bo ta ki ta tipo di turismonan ku nos tin awoki anto kiko nos por tap den dje. Nos ta keda riba e mesun kategoria, pero e kategoria ku ta kresiendo mundialmente, anto ku ta gasta muchu mas tantu sèn, ta esun ku ta bin pa bo herensia kultural. Sí. E ora ku, P'esei. ora ku señora puntra mi, bon, ta kiko nos tin anto kema kamanan ke nos lugá? Mi ta kòrda e aña m'a pèrdè, mi sa ku ta aña, perdona mi e aña, mi ke ta ochenta, nos a paga University of Texas pa hasi sondeo sismológiko. Anto e resultado di e sondeo a, a, a duna lugá ku nos tin petroli na Kòrsou, pero e ta hopi hundu pa nos sak'é. Pero sí, loke sí nos tin, ku ta riba riba ku nos por saka mesora ta gas. Ok, awor la mi... Anto e gas Hulanda ke. Awor laga nos, mi tambe ta kere esei, pasobra laga mi vul aan aki na mesora. Den un reunion hunto ku nos Prome Minister Rhuggenaath, nos a bolbe hasi e pregunta, pasobra dia nos a drenta Parlamento e prome prome bia, ta e prome kos ku nos a bin kuné, tende ki nos tin gas, nos tin zeta, sí òf nò. Pasobra ta tin hopi biramentu rònt dje kos ei, ku si no tin, nos no sa, a bini, mi ta kòrda Mi tin tempu ei. report di University of Texas. Ok, awor mi ta kòrda tempu ei ta ta Premier Asjes te a kontestá e pregunta. El a bisa si a prueba ku tin mas gas ku zeta Esei si. ta bèrdat, esei Ok, ta bèrdat. awor, awor aki, e aña aki nos a hasi e pregunta na nos Premier Rhuggenaath, el a bisa si E aña ku ta bin aki nos ta bai traha riba e lei di petroleo i gas. Bo ta komprendé? Sí, e, e, e lei di petroleo i gas ta hopi tempu na parlamento kaba. E yama Petroleumlandsverordening. Sí, Mi mes tin un pero- kopia na man, mi por duna señora mesora, mi tine na kas. Sí, pero e kosta, Petroleumlandsverordening. e, e kosta no, mi ta aprecia Mi tremendo. tine, mi tine. Pero, Mi ta kos pa yega um, ku e mesora duna. Sí, nos a, nos a mira e, Papiando di gas, no? Hulanda ta loko loko. Ora ku ta tin Guangdong Zhen Rong ku tur e konai, no? Na Bullenbaai, Hulanda ta ke e, um, e LNG, liquid natural gas, gas natural likido. E gas Hulanda Liquid ke. natural gas. E Sí. gas Hulanda ke. Sí. Anto Guangdong Pero Zhenrong bin esei- ku un kompania bankrut, nan di el a gana Titan. destaho. Titan, Titan. sí. Un kompania ku ta bankrut. Sea, un kompania ku ta fayita, koe por gana destaho? Ki sorto di investigashon bo hasi? Riba No, Guangdong nos ta- Zhenrong. nos- Un kompania fayit ta gana e destaho. Hulanda di su kuenta, ami ta den Guangdong Zhenrong. Ami ta offshore mi ta bai. Offshore Sí. e gas mi ke. Pero esei Hulanda bisa semper, e no ta interesá den refineria, pero sí e ta interesá den e lean gas, lean natural gas terminal. LNG. Anto e kere offshore. Sí. Pero offshore e no trese nada pa nos. Dus nos tin ku sòru pa nos atendé nos asuntunan di un manera korekto ku ta favoresé pueblo di Kòrsou. Anto nos tin ku stòp di favoresé Hulanda òf laga bisa manera e mucha malkriá su deseonan. Pueblo di Kòrsou ta sufriendo, anto nos tin ku sòru pa pueblo di Kòrsou favoresé for di e e desishonnan ku nos ta tumando aki. Paso gas ku kiko ta ku tei ta di pueblo di Kòrsou e ta, di niun hende mas. Señor ta parlamentario, bo por bisa Prome Minister bin den un reunion di Seniorenconvent, ta un reunion di lidernan, for nan ta bisa bo si estudionan konfidenshal ta riba kaya. Awel pone den un reunion sekreto di lidernan, mi ke lesa e rapòrt ku University of Texas a traha riba gas i petroli den e subsuelo di Kòrsou. Na E mester e- pone pa bo les'é. Na e alturanan aki, señor Azet, ku tur respet, na momento ku Hulanda tin tur informashon over di nos zeta, nos gas, mi no ta kere nos por bai na un nivel di sekreto mas. Awor aki, e me, no, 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 no. Si Hulanda, ku, ku no ta nos hendenan, tin tur informashon, anto nos hendenan no tin'é, anto yora nos por bai sekreto, nos ta bai pa pueblo di Kòrsou. Señora, Ora ku ta tin ora ku ta tin tur e diskushon riba subsuelo, petroli òf petroli òf gas den e subsuelo di Kòrsou, a resultá e ora ku e prome minister dje tempu ei ku ta meester Etienne Eis, despues Emmeline der el el Elhage, nos a firma dokumentonan ku ta bisa si un dia Nos mester haña mineralnan den subsuelo di Kòrsou, tur kos ta bai pa Yusan Ansari. Anto sorprendentemente señor Eis bai traha pa Ansari. Mi ta kòrda esei. Ora ku señor Wiels e ta na su mundi bèrdè ta gana elekshon, promé kos ku el a hasi ta anulá tur e Masha bo mes. El a anulá e papelnan ku señor Etienne Eis, e kontrakt di tres aña ku a firma ku Ansari, Parman Group, anto el a el a anulá tambe esun di Emily de Jongelaar. Nan anulá e kontraktnan. Esaki ta un Ansari lo haña derechinan eksklusivo si un dia. Nos haña mineralnan den subsuelo di Kòrsou. Pero no ta eksistí mas, sea bai olvido. Gloria a Dios. Un programa kayente. Hopi kayente, hopi informashon. Um, Dje forma ki nos yega na e ora tambe, no, señor E kua pasa Zimmerman, lié. el a pasa hopi lié. Pero lo bin un otro biaha lo sa bin ku Ora ku bo tópikonan. ke, ora Esaki ku, ta ora ku señor ke, tópikonan bin. ku pueblo mester wòrdu informá riba dje pa pueblo sa kiko nos ta bal, kiko nos tin, anto ken nos ta. Paso si bo no tin esei, hende lo bisa bo ken bo ta. Ah, bosnan ta polítikonan korupto, bosnan no ta sirbi, bosnan no sa nada, ta nos ta bai disidí pa bosnan paso bosnan no por. Anto esei tin ku kambia, ku pueblo mester komprondé ku Tin politiconan cu ta bon na altura pasobra nan ta informa nan mes, anto nan ta para cu curason y alma pa e pueblo aki. Sí. Señora, Mi ta laga e ultimo palabra mi na ta bo. spera cu loke señora tende aki cu nos a purba caba den 2001 saca parlamento fey wega, cera boca di pueblo, mi ta spera cu señora no ta spanta pasobra awor ki atrobe mi a tende palabra ley di urgencia ta bin, nan ta saca parlamento, parlamento cota mas. No, nos ta pan spanta sigur, nos no ta spanta sigur. Nos, de facto un fraccion di oposicion A trese kos ei den reunion. Anto te ora ei e prome minister a bula a bisa no, ta bèrdat ta un lei di urgensia. Pero bon, mi ke yama bo hopi danki si bo ke, mi ke laga palabra na bo den ultimo parti. Ya, e tempo bula bai pasobra nos no a papia riba e areglo di di konflikto. Mi kier a splika bo, mira kon e demokrasia ta. Nos no tin un parlamento di reino. Nos no tin. No. E minister di Hulanda e no tin ku duna e no tin ku duna kuenta na niun hende. No. Pasobra bo no tin un parlamento di di reino. Di di reino. Correcto. Anto nos tin yen deficit democratico, deficit den nos democracia. Makina bo, pa bo bira minister na Kòrsou, bo tin ku pasa screening. Si. Na Hulanda no tin kuenta di screening. Berdad. No tin nada. Berdad. No tin nada. Ke men, otro bia ku mi bisa ku señora nos ta drenta den profundidat, desventahanan di demokrasia. Ke demokrasia no ta funshoná. Ok. Un demokrasia di wishy-washy nos tin. Gewoon window dressing. Si. Bon. E mi kier yama bo danki, dia ku bo ke, ora ku bo ke, nos ta komensá. Un tremendo programa y ami ta yama bo danki di kurason. Oyente, di e forma aki nos a yega na final di e programa di awe, un topiko hopi interesante, Demokrasia den Reino, hunto ku nos señor Hazet, manera tur hende konosé, Humphrey Zimmerman. Mi kier yama bo danki pa e sintonia y sintonisa nos otro siman ku Dios ke un bia mas den e programa Politica Progresivo. Informashon ta base di konosementu. Skucha e siguiente programa di Politica Progresivo pa bo ta mihó informá.